Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aaj laga main headlines. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke kali arrest kurishe, juntu to independent India te Chief Minister ekta ke arrest kura first time ase. Angami Public Organization pra team lead kuri kena disputed area Kezoltsa visit kurishe. Manipur violence opor Coordinating Committee on Manipur Integrity pra United Nation ke intervene kuribole demand kurishe. Israel pra Gaza ceasefire nimite Qatar te Israeli delegation pathabole ase. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra tai ke Enforcement Directorate pra arrest kura opor plea to Supreme Court pra withdraw kuri kena tai lower court te first remand proceedings contest kuribo. Kejriwal ke kali ED pra Assam phale excise police laga case te corruption laga charges te arrest kurishe. Independent India te Chief Minister ekta ke arrest kuribole etu to first time ase. Move etu to Kejriwal pra ED laga summon total noi bar, summon etu to illegal ase koi kena na ja nimite ase. Country te opposition party sob pra arrest etu condemn kurishe aru Congress leader Rahul Gandhi pra Prime Minister Narendra Modi ke refer kuri kena janaishe ki bhoi kha dictator ekta democracy khotom kuribole kuri ase koishe. Aam Aadmi Party Minister Atishi BJP led central government ke condemn kuri kena janaishe ki Kejriwal jail pra hoile bi Chief Minister nishina function kuribo koi kena janai dishe. Angami Public Organization, APO, Angami Youth Organization, AYO, laga representatives, Northern Angami Youth Organization, Western Angami Youth Organization, Southern Angami Youth Organization aru Chakroma Youth Organization, etu charta ranges laga youth leaders kali disputed mati Kezoltsa, Kozuru aru Kazing visit kurishe. Contact kurate IO official inform kurishe ki taikhan side te judi Manipur khan hosa la bi Mao Council pra claim kura nishina, taikhan laga police outpost khali kuri kena jaishe na nai etu verify kuribole jaishe koishe. Camp te jai kena sa time police outpost itya bi khara kuri kena thaka opor officials pra concern express kuri kena note kurishe ki etu pra aro bi tension olai kena camps khan judi biya kuri dishe nohoile julai dishe koile ekjun ekjun ke naam dia laga issue olabo koi kena janaishe. Officials pra Mao community ke janaishe ki taikhan institutions khan bon kuribole eku plan nai aru taikhan ke problem khotom noha tak alert thakibole janai dishe. Official clarify kurishe ki bacha khan laga future mind te rakhi kena IO ketia bi schools nohoile institutions eku shut down kuribole intend kura nai koishe. Hoile bi Manipur government pra deadline opor respond na kura nimite situation escalate hoishe koi kena janaishe. Taikhan point out kurishe ki Mao Council manu khan laga sympathy pabo nimite nijor ke victim nishina dekhai thaka pra situation to aro biya hobole pare koishe. AYO officials emphasize kurishe ki taikhan laga organization khan consistently APO laga decisions khan mani kena ahi ase koishe. Tai pra outpost to dusra jaga kote jamela nai eneka jaga te relocate kuribole opor stress kurishe. Tai mention kurishe ki APO aru TPO ekta kuri kena matter etu opor further decision lobo koishe. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO, laga directives hisab te Eastern Nagaland area sob te central government pra Frontier Nagaland Territory opor settlement dibole deri hoa against kuri kena black flags hoist kurishe. Offices, business establishments aru schools khan khula thakishe, hoile bi ENPO janaishe ki public emergency to continue kuribo koishe. Eastern Public pra Tuesday din meeting lote taikhan February 23rd tarik din Chenmoho resolution, juntu ase state aru central election kunte bi participate na kuribo koa resolution te firmly khara kuribo koi kena janai dishe. Government pra acquired kuri loa right of way, ROW te encroachment thaka to 15 days bitor te hatai dibole Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan pra janai dishe. Order te DC pra koishe ki National Highway 2 widen kuri kena two lane banabole mop up exercise kura time acquired right of way, ROW, RCC structures te kunba manu occupied kuri kena thaka to dikhi paishe koishe. Occupied kuri kena thaka khan encroach kuri kena thaka to nijor demolish kuribole DC pra koishe. Kile mane demolish kura time te sob structure protect kuribo nimite manual methods lagibo. Etu nimite exercise khotom kuribole 15 days di ase koi kena janai dishe. Geneva te 55th session of the United Nations Human Rights Council 2024 choli thakate Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI spokesperson aru IPSA Vice President Khuraijam Athoba pra second appearance kurishe. Manipur te indigenous communities khan cross border narco terrorist groups aru armed militants nimite conflict jai thakate intervene kuribole council te highlight kurishe. Athoba pra report kura hisab te tai laga fundamental rights under threat hoi kena last 10 months bitor te 70,000 opor manu displace hoishe koishe. cross border immigrant armed groups involve kura nimite full scale war hobole chances ase koi kena Athouba para warn kurishe. Government of India para situation to bishi deri kuri ase koi kena Athouba para organization ke janai dishe. International news te Gaza ceasefire deal nimite Israel khan Qatar te delegations pothabole ase koi kena Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu laga office para statement te janai dishe. Statement hisab te delegation to Israeli Mossad intelligence agency head David Barnea para lead kuri kena Friday din Qatar nimite olabole ase koishe. Talks te involve thaka khan to US Central Intelligence Agency William Burns, Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani aru Egyptian Intelligence Minister Abbas Kamel khan ase. Sports news te third North East Games 2024 choli thakate Thursday din host Nagaland pra medal tally te top kurishe. Nagaland athletes khan pra itya tak total 72 medal, 31 gold, 17 silver aru 24 bronze jiti kena ase. Manipur to 69 medals jiti kena second spot te ase.